Nôl I chi at Gylch y Defaid, da ni'n nosbarth y Defaid Balwen Cymreig. Gyto nawr te. Mae'r balwen yn bryd bach eitha gwahanol, ond yn lle edrych am rinweddau'r bryd, y cig sy'n bwysig fan hyn. Nwedig dros y blynyddoedd diwetha, fel mae'r teuluoedd mynd bita teuluoedd wedi mynd llai o seis, y cig goffo mynd gyda fel mae'r teuluoedd yn prynu, ac yn enwedig yn yr Eidal, mae gofyn fawr am wyn llai o faint. A dyma, fel chi'ch chi gweld, mae'r rhain yn esiampl bendigedig o hynny. A mae nawr wedi rhoi'r wobr gyntaf yn barod, mae'r beirniad yn mynd trwyddyn nhw'n gyflym iawn, a wedyn yr enillydd yw Paul Hancocks o Gaerwrangon. A chwarae teg, maen nhw'n bar hyfryd, yn dyn nhw, a mae'r gwyn, yr balwen ar y pen hefyd yn gweddi i'w gilydd, mae'r lliwiau yn ogystal a yn amlwg y carcas yn gweddi i'w gilydd. Odi, na, fel ti'n gweud, mae'r par na'n bendigedig I ddweud gwir gyda'r gorau yna, mae'n heiddi'r cyntaf. Wel, diolch o galon I ti gyto am y sgwrs, a mae'r Defaid Balwen yn dathlu 20 mlynedd o fodolaeth eleni, felly yn flwyddyn fawr i'r bryd. Well, congratulations! Yeah. Yeah, that must make you feel really good. Wait till I see your brother. Yes, and what's so special about these to you? I went and bought them from the Badger sale, and I only picked out 2 lambs, and these were the 2. You picked the winners? Yeah. You got a good eye for stock. Yeah. Diolch yn fawrchiadau fawr iawn. Thank you. Diolch yn fawr iawn. A wedyn wrth gwrs mae Dani y person pwysig, y beirniad I hunan. Nawr te, siwr I chi wedi mwynhau? Da ni mwynhau y diwrnod o fendigedig. Diolch yn fawr iawn am y cyfla. Yndan Dyw, mae'n mynd yn iawn so far. A beth oedd o'n arbennig am y par buddigol? Yn hwodd y par mwyaf cigog ohonydd oedd yn y fanna, a'n hwodd y par oedd y macho bora. Dyna peth pwysica am bar, mae'r rhai cael yn y macho. Dros y bora mae yna amal I bar ddim allan, un oen, lot gwell na llall. A dyna, os yna par da ni isio, par maen nhw'n gael. Awn I fy nôl I chi a'ch gyrfa chi. Chi oedd y greda'r ifanca flynyddoedd maith yn ôl. 1974 yn ei dechrau. Cyn bod fi'n cael yngeni? Yn 20 oed. A chi oedd yr ifanca? Fi'r ifanca yng Nghymru. Oedd yn neb wedyn ddim yn mor ifanc. Do. A chi'n sôn wrth o'i gynharach, faint o wahaniaeth sydd yn y niferoedd o lladdau a marchnadoedd ers I chi ddechrau. Beth oedd y gwahaniaeth? Maen nhw wedi mynd lawr yn ofnadwy yn Gogledd Cymru. Lladdau bach oedd yno chi cynt yna. Neu'r dim lladdau rhy fach weithio I gwirthau chi. Ond mae'r cyfri yn lawr a'r marchnadoedd wedi mynd lawr yn gythraw mewn cyfri. O chi'n gweud bod 13 o laddau a marchnadoedd yn dechrau chi? Oed. A faint sydd nawr? Mae hi lawr I hanner dwsin o marchnadoedd. 7 da. Yn berffaith saff yn y catchment yna. A mae hi lawr I 2 ladd yn y Gogledd. Mae'r diwydiant yn newid? Ynddi, mae'r diwydiant yn newid. O chi'n cael plesio fan hyn heddi? Do, di cael ymlesio. Dwi'n gobeithio wnaeth am newid gormod a dwi'n gobeithio fan ni ar ôl y blaid lafur yma to. Ba eisiau cynhyrchu bwyd da ar gyfer pobl yn gyfan gwbl. Wel, llong gwrchiadau mawr I chi. Mwynhewch gweddill y ffair. Diolch yn fawr iawn chi. Diolch I chi.